Danki pa ta ku nos den bo programa Al Caso. Mi ta ekstendé e siguiente ora di programa. Nos ta sigui, por sierto, nos ta bai kontinuá ku e situashon geopolítiko Medio Oriente, e krísis den kual mundu henter ta. I awe ta djaranson, programa aki ta bai air djadumingu awo. I ayera pues a yega na un tregua di ocho dia, si mi no ta erá. Ta bai tin un tregua pa wak kon ta resolvé e asuntu aki. Awe nos tin ku nos un kolaborador di semper, Ben Marapen, ta ku nos komo ekonomista. Pero awe nos a logra haña trese ku nos Glenn Geerman ku ta eks direktor di refineria Valero, a traha tambe na Lago for di hopi aña kaba. Anto e tabata e eks direktor di Economics and Planning pa nos por haña un opinion hopi mas di peso ariba e posibilidatnan ku por tin kisas pa nos refineria. Esei nos ta bai puntra awe, tanto Ben i Glenn, pero promé ku nos drenta den e tópiko mes ku nos kier trata, sigur geopolítika ta keda resoná komo algu importante i nos ta bai kuminsá ku Glenn, danki pa aseptá e invitashon i meskos pa bo. Danki pa e invitashon. Ben, Ben, kon bo por habri ku e situashon mundial na e momentonan aki? No, e úniko kos ku nos ta sigur ku loke ta bai pasa no ta sigur. E ta hopi grillig. Esei ta e parti mas krusial. Kusando ku Donald Trump. Sí, eigenlijk e ta draai om e Actuacion di Trump. Na Merca mes tur basta hende ta puntra su mes ki ta bay haci awo. Esey ta un problema hopi serio. E ta parce cu e guy ta tuma pasonan actua sin pensa bon mes kico lo ta e consecuencia y mas importante no tin un exit strategy of un plan B. Dus e tin algo den su mente y e ta pusha door en door en door. Esey ta un punto bo por puntra bo mes loke ta haci na Iran, cu Iran eigenlijk actualmente. E ta cuadra cu ley, ley internacional y esey ta un problema hopi serio of un situacion hopi serio. Awe trobe un persona cu tabata un militar halto a bisa e si e lo ta actua actief ainda y lo haya opdracht pa bay bombardia tur e bridgenan e con ey, e lo a bisa no por, mi ta bay retira. Claro. Pues esey ta un problema hopi serio, pero e pacto economico, esey ta e parti crucial, ta hopi grandi. Nos ta weta un, un, un Pero con, con bo ta, con bo ta ta wak e status quo, Ben? Con bo ta sinti e postura cu Iran tabata tin pa cu mundo henter, pa cu su bisiñanan, su rumannan, Merca cu Israel? Con, Kon abo ta kere esei mester a los op? Ku ke ta pone kos bira mas kompliká ta e Israel bou liderazgo di Netanyahu. No, mi no ta bisa Israel riba su mes, meskos ku Merka riba su mes, mi no ta bisa, mi ta bisa e liderazgo di Donald Trump i Netanyahu. Apesar tin un sort di ceasefire, shete dia, ocho dia, nos tin ku wak kuantu dia, kuantu ora e ta bai wanta. Pero bo ta weta ku Netanyahu a duna opdracht ta sigui bombardiá entre otro Libanon. Esei no ta algu ku ta ègt ku bo tin ku bisa ta bon pa e situashon. Merka a bai Pa, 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 na pa resolve. Venezuela, Sí. bai ku Maduro, pero e no ta asina fácil na Iran. Claro. Nan tin un forsa eina hopi fuerte, e Revolutionary Guard ta hopi grandi i nan tin hopi arma, hopi i motivashon. Esei ta hopi importante. Correcto. No ta manera na Venezuela ku tabata un diktatura di un grupito. Na, e ta un diktatura na na Iran kruel, pero e backup ta basta grandi. No kere ku ta e e no tin hopi sosten. Mi ta ke mi no sa si ta mayoria, kasi sigur ta un minoria, pero un minoria hopi grandi. Hopi fuerte. I si nan ta willing pa motibu di religion, konvikshon, pa duna nan bida p'esei. Por sierto, mester djis pa agregá na loke bo ta eksponé, ku e guera di E guera aktual entre Iran i e resto di e paisnan ta konta apenas ku un 54% di aprobashon na Merka. Ora ku bo wak Segunda Guera Mundial tabata tin 95% i asina ki vários guera ku Merka tabata tin, el a terminá na e punto mas abou di 54%. Glenn, kon abo por sigui elaborá ariba e eksposishon aki? E ta e ta un mi ta ta wak di basta tempu ku semper Iran tabata un pais ku tabatin konvikshon fuerte ku nan ta bai deshasí di Israel i despues bin pa Merka tambe. Big Satan i Small Satan. Sí, i despues di tempu Mi kere Trump ku su su karakter e no ta akseptá. E ta un hende ku ta bisa we have to do something. Nos por keda sinta warda warda Bon, warda. 2015 e ta bisando esaki ku e koki no por. Sí. Anto i ku un hende manera Netanyahu na su banda e e e dos a el a hasi algo. Anto e ta fasioso pasobra Iran ta un pais masha bieu mes i su su infrastruktura ta masha kompliká pa pone ground force einan mi ta mira si i mi no ta mira esei si pero si el a hasi algo mi tin si un mi ta leun ku e mester a hasi algo pasobra e tabata feed e otro e hutisnan ku e otronan ku arma anto e ta e sentrum ku ta kousa tur e kos aki. Korekto. Bo sa mester agregar tambe no ku pa nos hink'é den un perspektiva korekto kiko ta pasando na Iran, e mundu a biba den e edat medio loke ta e crusadersnan. Crusadersnan ta nada otro maneho gobierno y religion ta hunto. Cu tempo mundo a bin descubri cu tende e cosnan mester ta separa for di otro. Loke ta bo fe, no tin con mas dificil pa bo discuti un hende riba fe. Bo no por. Si un hende ta profesa di kere den algo, ta dificil pa bo convence. Awor hinke den gobierno awor tambe. Anto esei ta un di e puntonan ku ku ta hasi ku Iran a bira asina fuerte ku e pensamentu ku e tin. No, mi ke agregá, bon ku bo menshoná religion, pasobra Iran den den islam bo tin dos stroming grandi. Esun mas grandi ta e sunis, esei ta Saudi Arabia, hopi di nan paisnan ku ta rondoná Iran. I bo tin Iran ku ta shiita. Dus e e dosnan eigenlijk si bo weta e victimanan ku terorismo ta hasi e ta mas bou di e moslim den hende mes dor ku e dos religion ta clash ku otro. Loke bo tin tambe ta na Afrika bo tin un grupo grandi ku tambe ta shiiten einan a join e e e guera tambe. Dus esei ta un problema un factor hopi kompliká. Mi ta kere ku kisas Donald Trump a gamble ku Saudi Arabia, un pais krusial. E otronan ku ta Sunni lo back e up, pero nan no ke kima nan dede. Bon, mester bisa ku E diferencia entre Shia cu Sunni ta bon kisas pa esnan cu ta cu nos cu kisas no ta comprende e trasfondo di e problema. E ta e ta bini di Mohamed, di e profeta Mohamed. Ora Mohamed a fayece, anto ken ta bay sigui cu e linahe pa ta e siguiente profeta di tur e rasa arabe? Anto einanan a bin un diferencia entre e personanan di e tempo ei cu e descendiente mester a bin di e linahe di sanger di Mohamed, mientras otro grupo ta bisa cu e mester wordo scogi, manera cu ta na Iran awor aki, bo ta wordo apunta y bo ta wordo scogi. Einanan a dicidi di scoge un di e dosnan ei. Poko tempu despues ta asesiná e persona ku a wòrdu eskohí pa liderá e pueblo den su religion i djeinan un separashon a bin den e dos gruponan aki ku a parti entre sunis ku shiite. Te dia di awe e ta fundeshi di mayoria di problema. Ora bo wak Saudi Arabia ku ta un pais mes grandi ku Iran, Saudi ta suni. E mayoria di e shiatnan a konsentrá na Iran. Anto, bai saka bo som, si bo ke drecha un kos, kuantu aña patras bo tin ku bai. Pero, e e lamentabel di tur esaki ta, e ta un parti di mundu ku no ta afektá nos, pero petroleo, nan ta sinta riba dje, ariba e petroleo di mundu, i nan ta afektando e mundu na un manera desastroso. Kon abo por amplia riba esei, Glenn? Kon abo ta mira henter e movishon na e momentonan aki ku bo ta sera Hormuz, tantu barko pa ta? Kon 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 e efekto ei ta trickle down pa yega te te serka nos? E e mundu di zeta ta un mundu ku ta mará na otro. Ora bo ta kumpra zeta nan tin manera un un sistema ku un krudo di otro pais nan a krea manera un krudo ku nan ta un reference crude manera ban bisa Brent na North Sea i nan a usa esei komo referensia anto ora nan hisa preis di krudo dor di sera e burakunan manera pa e barkunan bini, bo tin ménos krudo ta yega un lugá i hende ta bringa pa haña krudo promé ku e otro i preisnan ta subi. Anto outomátikamente dor ku Tur kos ta mará ku otro parti di mundu, nan ta yama e netback, bo por trese un barko di Merka bai einan, si esei tin short, barko di Merka ta trese pa yen'é short òf visa versa, anto bo ta haña, nan ta yama e netback deal. Anto via e netback tur kos ta mará na otro, bo un por supply otro. Anto pasei bo ta haña un kos pasa einan, e ta afektá e preisnan kinan tambe. Tur kos ta mará na otro. Anto Nos tin nada di hasi kuné, pero nos tambe ta sinti e prijsnan ta bai subi. Dus e ta end up na Wall Street, Glenn? E ta end up einan. Korekto. Pero. E parti krusial pa no lubida ku aktualmente prijs di krudo, faktornan mas prinsipal ta e insertidumbre, ku hende no sa kiko ta bai pasa, spekulashon. Dus mesora nan hende, e tradersnan antisipá Trump to bai hasi esei of esei, bo ta weten e prijs ta subi si si negativamente. Awor ku e zogenaamde e e kosnan un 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 ceasefire di shete ocho dia, bo ta weten e prijs a baha basta kaba. Pero mañan si e bai fout trobe bo ta bai weten. Dus e e basisstructuur di di supply i demand actualmente termino korto den no ta konta. Totalmente. Anto e mundo e mundo a bira chikitu den den parti di business. Un pais ta bende ku otro pais i bo ta kere un di e e e paisnan ku ta importá Merka ta eksportá krudo. Anto un un di nan ku ta kumpra mas di dje di su eksport ta Hulanda. Di Merka? Si, ta straño no. Anto pasobra Hulanda ta importá e tin krut pero tin refineries grandi einan pero tin ku keda drai e refinery anto ta strategikamente ku e refinery su produktonan e por plam'é den Europa. Exxon ta einan ainda Glenn? Exxon ku Shell ta grandinan einan. E dos grandinan einan. Si. Anto e e esei ta kousa ku e ta un hub no, e area ei Antwerpen, Rotterdam e nan ta yama un price hub, e ta un lugá ku dor e trading ta asina fuerte ku e ta nan ta wak esei kon e preisnan di Antwerpen e ta wòrdu publiká kon e preisnan ta schommel, New York ta un hub, bo tin Houston, bo tin diferente hubs den mundu, anto un ta wak i ora bo traha kontrakt bo ta mara bo mes na un di e lugarnan, bo ta bisa e kontrakt ku bo ta basa riba preis einan basa pa tantu tempu. Asina e mundu ta ta drei. Ta hinká den otro. Ta hinká den otro hopi tight. Exacto. Anto esei nos ta papiando di petroleo so, pasobra mi ta komprondé por ehèmpel ku tin hopi produktonan ku ta bin di petroleo ku ta importante por ehèmpel pa fertilizer. Nos ta den momento di siembra, den momentonan aki ta momento unda ku e wes tin ku bai sembra i e fertilizer ta pegá, e produkto no ta wòrdu prosesá, anto mas ora bo por bai spera ku si e koki no resolvé ta bai tin skarsedat asta di kuminda. E ta inkreibel, Ben, kon. No, no, pero mester no mester lubida e Strait of Hormuz. Sí. E, e crudo cu ta pasa door di dje, e no ta bay, e no ta plama igualmente rond mundo. Ja. Cierto areanan ta wordo afecta hopi fuerte. Bo tin manera Filipina, Thailand, e area ey ta wordo afecta masha, masha. En nan ta bou scarsedad caba. Esey ta e problema. Na paisnan nan cuminsa bisa mester traha cuatro dia pa siman, traha na cas, tur eseynan. Dus bo ta weta e impacto lo no ta, lo no ta mes grandi riba tur paisnan. Merca riba su mes ta un net exporter di crudo caba door di e shale oil. Dus esey Merca, esey ta e problema tambe Mericanonan den den e sentido ey, pa nan, nan ta wak nan pais so. Si pa nan bay bon, e henter e guera no ta interesa nan, oh fine, let do, no problem. E problema ta ora ta bai afecta nan. Correcto. Esey ta e problema di Trump, e prijs di gasolin. Pesey nan a bin cu e akkoord cu e, el a bolter eigenlijk full 180 grado. Prome el a pap, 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 awor el a bisa ok mi ta eens cu djes ocho dia, shete dia. Y e ta bisa total victory, nou ja. Correcto. Osea, mi ta haña hopi informacion di Tim, pasobra Tim practicamente ta biba den su screen ta observando tur e movicionnan di Wall Street y m'a haña el a comparti un noticia unda cu e compania Continental cu ta cu shale oil e ta informando cu e no ta bay explora mas, e no ta bay explora haci mas gasto di exploracion na Merca pasobra al fin y al cabo pa bo por break even su break even ta riba setenta dollar. Ta riba setenta dòler bo break even ora bo kompará diesinku dòler di Saudi, bijvoorbeeld. Anto, ban pone Saudi binti. ta hopi ménos. Sí. Sí. Saudi bo ta just primi bo Sí, bo ta- dede de Sí. Sí, sí. Anto, e esei ta un situashon ku Trump ta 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 drill baby drill, pero ku realmente bo por want'é, abo gas ta otro kos. Gas ta otro kos. Kon abo ta wak gas den tur e kos ki Glenn? Wel, e gas grandi di henter mundu ta bin di sierto lokalidatnan. Qatar e nan tambe ta parti parti gas. Rusia ta parti parti gas. Nan ta bisa ku oke Noorwegen tin su gasnan di hopi tempu tambe pero Mi kaya straño ku ku Argentina tambe tin gas awo. Wow, si. Argentina. Pero, nan tambe ta den drill, baby drill, si. Pero esunnan nan a bisa ku ta dormant, ku tin hopi gas, pero nan no tin e manera di plaka pa sak'é, ta Venezuela. Korekto. Si. Venezuela tin gas, un di e gas fields mas grandi di mundu. No oil so, pero gas tambe. Anto, pasei di nos banda, nos ta hopi serka di di hendenan ku tin gas, ku tin zeta, pero politikamente bo ta manda. Ke men Glenn, si nos haña un tubu ta kore di La Perla pa aki. Bo sa ku tempu Lago, Lago nos tabata kima e E bom di e bom di e fuel oil e ta bira te bo ta saka di las un kos dje e ta bira pitch bo tin un wante na 450 degrees Fahrenheit Pa ta vloeibaar. Pa vloeibaar si e bira friu e ta bira un glas e ta bira glas e ta parse esaki e ta bira un glas dificil pa pa unplug e pero e bal kasi nada anto esei nos ta kima. Pero ora bin ku environmental, ku tur esaki, bo no mag di uitstoot, e ta pusha, pusha, pusha afó. Despues nos a kumsa kima algu ménos malo. Sí. Anto e e e pitch ei, e balor di dje dependé di e preisnan di produkto, si e preisnan di diesel ku bo ta bisa bo ta bai blend e pitch pa hasi fuel oil, E ta e ta hopi grandi e spread di fuel oil ku pa bo blend pitch tin bia e pitch su balor ta negativo así ke men bo ta tin hopi insentivo di kima pitch. Pa blend e si. Pa kima pitch en bes di blend en bes di traha fuel oil kuné. Si si Anto kiko ora nos ta studia e pa pone un liña di Venezuela pa Aruba pa kima gas na den e refinery e nunka por a kompetí ku e pitch. Paso pecha ta asina barata. Mane bo bisa prijs negatief. Kas ni anto pero awoki ora ku environmental e kos a kambia. Bo tin otro balornan ta Si awoki bo ta kiko bo ta kimando awo bo ta un refinery. Bo so, bo tin un kiba bo mesun crude su producto pa pa den forno ta costa hopi placa. Awo ora nos tabata bezig ta purba negocia e e deal cu Venezuela, e e deal tabatin pa nan manda un tubo pa Venez pa Aruba pa kema e gas. Paso LPG bo tin ku fri'é, e ta kosta hopi plaka ora bo bai dor e stapnan, pero un tubo bo djes habri valve. Pero esei ta tempu ku netback tabata on ainda? Well. E deal ku Venezuela. No, e tempu, si, si ta hopi tempu, pero awor ku mi ta papia awor. Ah, ok, ku Valero. Ku Valero nos, no. Ora Aruba tuma tuma over, Sí. bo kòrda nos kere habié? Sí, korekto. Un liña, nos a pap, nos a papia den tempu ei pa pone un liña, pero politikamente bo sa. Sí, Bo bo. bo ta kambia. Laga nos bai, laga nos bai den nos break. Televidentes, esaki ta bo programa Al Caso, tratando e tema geopolítica y tambe conoce un tiki di cerca. Awor cu nos tin e experto Glenn Germán cu nos, pa nos comprende un tiki Kon tur e situashon di brandstof, fuel, petroleo i tur e demas produktonan ta hinka den otro. Nos ta sigui mas ku e tema aki ora nos ta bek no bai leu. Tres, dos. Nos ta sigui pues ku e tema interesante di loke ta energia. Aruba sigur pa mas mi ta kere ya un siglo, mas kasi un siglo nos tabata envolvi Pa loke ta e mundo di petroleo, di refinacion y con el a cambia bida di tur di nos aki na Aruba. Hoy por hoy bo ta wak Aruba y ora bo compara Aruba sigur cu e resto di Caribe, bo ta mira cu e diferencia ta abismal con e desaroyo of con e abundancia a wordo reparti den tur e islanan di Caribe. Interesante. Pero Kedando ainda riba e situacion geopolitico, kico ta bo pronostico, Glenn? Con abo ta wak e koki ta bay loop uit? Si e guera ta, mi ta kere cu esun di Iran no ta bay caba. Iran ta hopi mas complica cu bo ta drenta sali manera bo ta kere. Pone un lugar chikito manera Palestina duna asina hopi awor ki esaki ta pio. E ke men sei ta kaba nunka. Of of mane Grenada. Bo drenta sali den mitad dia. Si, esaki ta keda. Pero di nos banda akinan nos tin ku mi kere ku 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 Trump a drenta Venezuela i kier pone e tin e tin e tin su motibonan ke ke drenta Venezuela. Uno E no ta muchu amante di e ke tira e krudo ku e kier move kuné, bende, trese plaka bèk pa Venezuela, pero E ke kontrol'é. E ke kontrol'é. Sí. Anto e ta saka China un manera afó tambe. Pasobra China ta esun ku ta kumpra mas krudo di Venezuela. Klaro. Anto China tambe tin e mineralnan ku ta saka na Venezuela. Seke men e bo sa ku e Monroe Doctrine, e Monroe Doctrine di 1800 i despues nan ta ripitié ku e teritorio di Amerika ta Merka ta disidí niun hende ta mag di drenta di otro lugánan pa pa anto e tin e tin miedu ku China ta drentando muchu. Anto. Kual el a hasi kaba no? Si. Si. Anto un bes e konsa handle e krudonan E di Venezuela den su man ku e ta bende duna plaka bek na Venezuela kiko e duna, outomaticamente e petrodollar ta hunga un wega pasobra antes e Venezuela ta bende den den yuan Den yuan si. Yuan awor petrodollar ta bisa bira Of bitcoin exacto. Pero awor ki ku e petrodollar bira fuerte atrobe pasobra e ta bai via banko tur e kos ei e tin su motibunan ku pakiko el a hasié hopi motibu ku Pasei e ta e ta un hende ku ta negosiá i tin su. Mas tras di reskatá e pais pa e venezolanonan tabata e miras ariba oportunidat di negoshi i pone preshon riba China. Nos pone el Sí, den anto un zin. tin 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 akseso na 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 un lugá ku tin hopi fossil fuel. Sí, mineralnan. Ku e no ta sinti su mes, e banda di mineral i fossil, ku e ta dependé riba su mes di e fracking ku tur kos. Pasobra fracking ta un kos. Temporal, realmente. Ku hopi estado di Merka mes a prohibí fracking. Sí. Pasobra e kontaminá e awa. E ta hasi daño. Sí, sí. Sí, sí. I i m'a lesa ku ku Argentina ta frak tambe. Pasobra nan bisa mas ku 60% di su su oil production ta bin for fracking. Wow. Anto fracking ta bo ta haña un un krudo mas light. Mas light. Zekerment e fracking di di Merka e crude ta light terwijl hopi refinerianan den Texas ke lugarnan a traha na refineria pa kore crude pisá. Di Canada, di Venezuela. Venezuela, Canada, Mexico. Sí. Awoki nan e frac pasei nan ta bende poko di Pa Hulanda. e diferente lugarnan. Korekto, korekto. Pasobra e e importancia ta Nan ta, nan tin ku importá, nan ta importá i nan ta eksportá. E ta straño, pero bo e tur ta dependé e refinery kon e ta traha. Awor bo ta ta splika kuantu tipo diferente petroleo tin? Hopi, hopi. Mas ku 200. Si, hopi, hopi, hopi. E tempu ku ku lago ta ta kore, e ta kore Venezuelan crude kasi, Venezuelan crude poko poko di Mexico, pero Venezuela so. Anto un EPI, EPI mas pisa pa fit e sistema. Korekto. Pero nos traha hopi fuel oil si, hopi fuel oil, fuel oil bai merkado di Merka, pero ora e merkado di Merka e fuel oil kunsa, e hende kunsa bai na mesun gas ki, e fuel oil kunsa nan nan no ke mas fuel oil, outomaticamente bo tin ku baha refinery su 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 kapasidat. Baha baha, ta yega un punto ku Baha mas. Ya. Bo tin mucho fuel oil. Interesante. I i i ora prome ku lago a sera mi kere e studionan a wòrdu hasi si nos por pone un koker. Aha, korekto. Anto nan tin hydrocracker ke ku nan ta yama un flexi koker pasobra Exxon ta ta manera e patent di flexi koker i e ta ta bai back and forth den rumornan tin ku Rotterdam tambe tabata bai modernisá, el a haña e flexikoker. Korekto. E diferente Aruba no. Pero e flexikoker ta di bin Aruba. Anto Aruba muri vanzelf ku Exxon a bisa mi no tin pasobra. E tabata riba mesa pa bin Aruba. Si, pero pero e e ora e e fuel oil market nan a kumsa bira menos. Mengua si. Den e aña 70 nei e margins nan di refinery kumsa bira menos, anto nan a bai negosia ku Venezuela den e 60, 70 pa ban traha un formula, esei ta e netback deal, ku Bo crudo den mi refinery ta traha e pro tanto di esaki, tanto di esey, tanto di esey, di diferente di di gasolin, jet fuel, diesel, anto cada un tin un prijs riba e mercado, a basa riba e prijs bo ta tel nan op, anto bo ta duna mi un un margin, esaki ta e prijs mi ta paga pa bo crudo, esey ta e net back deal. Venezuela bisa ok, mi ta sigurá, mi ta saka mi mi krudo ku no ta dje bon ei, e bon esun bonnan mi ta laga pa otro hende, anto bo bo ta sigurá mi, mi ta haña mi plaka, ami ta gana mi plaka, e ta bai bon bai bon, pero despues di tempu bo kòrda ora tin embargo di ora e Middle East a haña hopi krudo, despues e nan a disidí ku Ey, ami ke bende mi krudo mas karo i nan a pone embargo, i ora pasobra nan den e añanan 70 nei, 73, a prijs a kuminsa subi, despues e el a yega asina leu ku e hende a bisa, ey mi ta tuma refineries di e hendenan I Venezuela bisa, Mi mester netback deal mas. Eh? Mi no ke bo netback deal mas. Anto Lara bisa, Oh, sin e netback deal, kon mi ta bai hasi? Na. Sí, no, e parti interesante ku bo menshoná e China, no? E promé e biaha ku Trump a bira presidente, su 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 slogan tabata China, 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 entre otro. Ora enfadí of enfadí bai ku kambia e regimen na na no full eigenlijk na Venezuela, el a bisa ku el a bin ku proyektonan of of stimulonan pa kompanianan merikano bai invertí heavily den Venezuela. Pero kompanianan no ta kense, ta tarda basta aña prome ku bo por draai. I set up pasobra kos ta full neglisha. Kiko el a hasi al final? El a kuminsá hasi apelashon riba China pa bin invertí den kosnan. I e chinesnan loke Trump por bisa kiko, nan ta just wak kiko ta pasa i nan sa kon e situashon ta. China tin su tentakels, no? Asina hopi kaba rònt mundu, Amerika Sur, Merka no mester tin e ilushon ku nan ta bai kore ku nan. China no ta Rusia, Rusia ta weak, China no. Esei ta un parti hopi importante. Tin sierto desaroyonan ku mi ke sa lo pone Trump pensa dòbel kon e ta bai sigui. Bon, e tariffsnan ku e tariffsnan ku ku Merka imponé riba China, praktikamente China ta supply un 11%. Ora ku bo ta ora ku bo por a pensa ku Merka ta 40%, tabata apenas 11%. Tur e heffingennan no a resultá den kiko e meta tabata. Ya China China globalisá kaba. Loke mi ke menshoná ta dos kosnan ku ta hopi no hopi negativo pa Trump. Un ku ta Hungary, Hongarije, ku ta e e steunpilaar pisá pa Trump i Putin. Orban, e ta bai pèrdè elekshon. Esei ta sigur. Si e ta bai pèrdè ku e e oposishon ta haña dos tersera, tin chèns grandi. I si ei sosodé, e ora ta nan ta bai kambia e konstitushon bèk. E di dos ta, bo tin djis ki e midterm election na Merka. Si e pèrdè e e e kontrol riba Senado i Kongreso òf un di nan ful, e lo ta un different ball game. I e sa esei, dus e tin ku wak un manera pa esei no sosodé. I e por asta produsí un impeachment tambe. Ya, ma pa impeachment ta un proseso, ta eigenlijk un parti chikito so pasobra pa impeach full bo mester haya e Congreso, despues bai Senado i dos tersera mester bisa bo tin ku bai. Di e Senado. Pero mester I bisa si. Senado mi no ta weta e Republikeinennan lo bisa esei. Ben, pero ta bon pa agrega. Pa por actua e mester di e sosten di e den e Congreso. Pero ta bon pa agrega, Ben, n'e momentonan aki e presion externo cu Trump ta haña, Merca ta haña pa stop, principalmente ora cu a menasa cu e ta bay rebenta tur e E kompanianan di elektrisidat, e brugnan, anto a kuminsá bin, a bin asta Vatikano. Asta Vatikano a manda un representante pa konsiderá promé ku bo trese sufrimentu pa e hendenan, sin papia di Europa, sin papia di hopi otro pais. Ora bo wak Trump, e ta hinká, e ta hinká den un hot pot hopi grandi. E ta parse pa nos, pa resto di mundo, pa Merka mes, Merikanonan ta wak pa nan propio Interes. pais. E interes, klaro. Tur pais ta wak nan, pero nan, si e no ta afektá nan asina, nan no ta wòri òf no ta, mi no ke usa palabra pisá, nan no ta gefa nada pa opinion. Kiko ta e problema? Ku e por duna instrukshon ku lo ta Aktonan di kriminalidat, aktonan kriminal segun Strafhof i internashonal recht. I einan bo tin e militarnan ta di West Point. I loke bo por bisa di Merka, pero nan tin un tradishon di bo ta merikano, bo ta prome, bo konstitushon, tur eseinan. Trump ke pa bo ta prome Trump, despues Jesus, despues i esei no ta bai sosodé. Pasobra mas i mas oposishon. For di e parti militarnan tambe esei ta un factornan. Pero Nos ta bai den nos break, kiko Ben. Paul Pablo ta bisa Paul Sí. na na Anyway, laga nos bai den nos di dos break. Televidente, esaki ta bo programa Al Caso, tratando e tema geopolitico. Ora nos ta bek, sigur nos kier punta Glenn con e ta mira e posibilidad pa refineria. Tin un chance ainda pa refineria? Kisas e situacion di petroleo y manera cu e ta splica tin mas cu 200 diferente tipo di petroleo y refinerianan por ehempel na Merca ta diseña pa opera bou di e tipo di petroleonan manera Venezuela. Esey ora nos ta trata esey ora nos ta bek no bai leu. Nos ta sigui pues cu e tema cu nos ta tratando y berdad nos ta bay mesora tanto pa Ben, economista di tur su bida largo aki na Aruba, y tambe Glenn, cu ta un petrolero, si nos por yama asina, conocedor di e loke ta e materia. di petroleo. Hopi bia nos ta opiná kinanan kòrda bon nos ta opiná riba loke nos no sa. P'esei nos ta bin ku invitá Glenn pa e por a splika nos. Glenn, kon abo ta mira e situashon di refineria? Loke tin einan komo hedo bieu, bo ta kere e por wòrdu reskatá ainda? Bo tin di e parti Mecanico, e hero bieu, manera bo ta bisa, ora lago a cera, el a cera pa 85, pa tempo Coastal a bin ta 89, benta ta cuater cinco aña, nan por a rescate ainda. Awor esaki ta cera di ki 2013, 13 aña ni, se ke men e ta si bo no perserve ku gasoil tur kami e ta korou no e ta korou. Pero nan bisa ku tòg un hende por willing pa reskat'é, un hende privá pa ròn'e pa gana plaka kuné, e refinery unu e no ta un refinery ku ta traha tur e no ta traha tur produkto kompleto manera gasolin e no ta traha, traha diesel pero no e diesel na gran abundansia e ta traha hopi gasoil ku ta feed un otro refinery pa traha e diesel bon ku e gasolin anto e e bom di dje kiko e refinery ki ta hasi bon e tin dos kokers grandi ku e ta kibra E petroleo es pisá. E pisá, anto fe e bom ei ta saka mas nafta ku gasoils ki kos ei pa bende ku lago no tabata tin. Esei ta su strength, su forsa. Anto su waf grandinan ta su forsa ki tur kos ei. E weakness di e refinery ta ku E tin un kima, ora e fornan ta usa un fuel pa keinta tur e produktonan pa destilá ku tur kos, e ta usando un su mesun krudo derivá e fuel oil di krudo pa pa kima. Anto tiki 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 gas ku e koper ta traha, pero e ta karo e fuel oil ku e mes ta kima. Kompará ku un refinery ku ta situá den un vasteland ku tin gas, manera Merka, Venezuela, nan tin gasnan ku pipanan ta via gasfield bai na e refinery, anto esei nan ta usa pa e fòrnu, pa nan stof grandinan, nan fòrnu. Osea, nan tin un netwerk. Nan tin un netwerk ku e gas ta barata. Sí, korekto. Así ke nos tin ku kima un gas algu karu. Esei ta bai kontra nos. Nos no ta situá na un lugá ku nos tin un afzetgebied. Manera Rotterdam tin un afzetgebied, bo sa? Merka nan tin nan afzetgebied. Klaro. Nos nos tin ku bai buska unda nos tin ku bai ku trail. Asina ke men nos tin deals tan traha ku otro hende ken ta tum'é. Klaro. Anto nos no tin, nos ta situá na un lugá ku nos ta nos tin nos mesun krudo. Nos tin bai kumpr'é fe otro hende. I manera mi ta mira e un individual bin ròne manera un valero of un hende ku ta kumpra bende, e ta difísil pa gana plaka kuné. E traha sèn, si. Si. Pasobra e plaka ku tin ku hinka pa pone traha bèk ta hopi. Awoki bo ta bisa pakiko Venezuela no. Pero Venezuela su plantanan mi ta entendí ku nan a bai asina hopi atras ku nan mester hinka Un shen biyon dòler pa djis pa traha bon, anto un otro shen biyon pa trese bèk pa hisa su capacity bèk pa unda e tabata. Esei ke men bo ta papia 200 biyon dòler bo kere nan lo willing ta bin habri esaki ku nan tin asina hopi gasto einan kaba. Esei esei ta pone mi duda. Semper por pero Pasei nos semper a wak Venezuela ta esun ku tin e krudo bin ku su krudo bin rone. E e e no por move su krudo bin rone kinan paso nos ta kore e refinery komo upgrader e ora ei. Claro. Anto bo ta kibra bo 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 krudo pisá malo paso esei ta e intenshon no. E upgrader ta ta un krudo den Orinoco ku ta asina pisá Ku ta difísil pa bende pasobra bo ta meskl'é ku nafta pa hasi vloeibaar pa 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 pòmp'e, pone riba un barko, tres'é Aruba, kor'é, Saka e nafta bek, pone riba e barku ta bai bek, push bek den e liñanan, pone bek den, mix e, asina e nafta ta bai bek, bai bin, anto Aruba ta djis kibra e krudo i pone nan huntu i traha un krudo ku ta mas light ku e por bende. Esei ta e bedoeling ku Venezuela mes ta bai rònt e show. Nos ta gewoon lease nan e fasilidat ku tur e kos ei. Abo ke agrega? No, bon, e splikashon ta masha great mes ku hasta Basia basta di esei. Nos tur. Ku ta al punto. E parti krusial mi ta kere ta dos kos. Un ku mi ke menshoná, un ta e bo tin tur paisnan ku manera ta bisa ku Glenn ta bisa, si bo tin un produkto bo no ke bende asina bo ta bisa no bo tin ku verwerk esei ka nos. Bo ta weten esei Surinam kuminsá kibra e deal ku China pa bauxit, nan bisa no bo tin ku prosesá einan. Dus mi ta antisipá Surinam ku Guyana tambe lo bisa, hey, si hasi eseinan. Un kos si bo ta haya ku sierto leinan di environment ta pone kisas hende ta bisa nos por esei pero mi no ta kere nos kier un tipo di kos asina. Esei ta un parti krusial. Korekto. Pa parti loke ta parti komo ekonomista mi ta stress semper riba e refineria. Ban pone hipoteticamente bo a pone e refineria. Kon bo ta bai oper'é? Basta hende bo mester. Bo mester pone training. Tur eseinan, antes nos tabatin MTS. Tur eseinan, tur ese shift bai den direkshon di turismo. Kada pilar ekonómiko no ta e parti top so, bo tin ku wak kiko tin abou pa sostené, pa sostené e pilar. E ta karga e top bo ta weta, pero e ta steun riba e resto. I Aruba ta muchu chikitu pa bo tin dos kos. P'esei mi a bisa semper, Nos tin un e e bendicion na Aruba cu nos por draai riba servicio. Lastimamente nos overshoot e. Nos haci'le di mas, pero en principe nos por tin un bon calidad di bida cu turi no no turismo enso pero loke mi ta yama servicio. Correcto. Tin diferente cos nos tin cu haci, pero parti crucial cu hopi biaha no ta wordo tene cuenta cu ne refineria refineria Kiko ku ku lo riba kiko e tin ku steun? Pero un pregunta sigur mi kier hasi ambos, boso dos. Ok, e ora ban pone ban ban pone escenario ku e refineria no ta rendabel, e negoshi di refinashon no ta rendabel. Kiko por hasi ku un tereno asina ku ta asina ekstensamente kontaminá? Kiko por kiko ainda por hasi? Kiko abo ta kere Glenn? No e tereno ei por sirbi ainda. Manera komo pa kiko? Industrial. Sí. Industrial. E ta kasi imposibel pa hasi e limpi. So tantu añas di Pollution. refineria a opera einan, e zeta ku tin Subsuelo ku e ta difísil pa sak'é, pasobra den e koral, den tur kaminda e ta. Anto ora awa yobe bo ta haña e e awa ta subi, water table ta subi, anto e e poko e zeta ta bai na e oriyo di lama, unda den e wafnan, anto e wafnan tin booms ku ta wanta e zeta pa e no bai mas leu, nan tin ku chup'é. Esei ke esei ta keda manera forever un un issue pa nan tin ku resolve, nan tin ku resolve pasobra ken ta bai pone un un resort anto tur zeta ta drentando den e No por toch? No por. Pasei mester keda den E tereno ta keda industrial. Industrial. Asina nos asina mi ta wak. Si. Ke agrega esaki Glenn, mi sa kon kon bo ta wak. Por ehempel, Ora bo wak kon e planta di sulfur ku nan a trese ultimo pa Valero praktikamente a bin modular i el a wòrdu armá masha rápido mes, a arma un planta kompletamente pa asufre ku a wòrdu trahá henteramente den eksterior. Ora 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 Ben ta bisa ku bo no tin e paifeter, bo no tin e welder, esei a bin kant en klar arma. Esei ta hopi wòrdu hasí último tempu. Sí. Hopi di manera e. Asina mundu ta draai awor. E platformsnan di Barkonan, Noordzee tur kos ta modular. Tur ta, exacto. I i. Pero den ki ramo industrial bo ta kere? I tambe abo Ben, bo ta kere No, nos. bon, esei ta semper ora nos diskutí desde prome ku start esa parti kaba, kiko nos tin ku hasi? Nos tin ku diversifiká. Ta bien kosnan, ideanan, pero semper no tabatin realismo den dje. Nos mester akseptá e realidat. Si bo ke pone un industria na Aruba, E no ta bai supply Aruba. Aruba su mercado ta mucho chikito, e mester pa exporta. E pregunta ta pakico bo ta bin Aruba? Labor ta, labor ta caro, awa ta caro, tur eseinan tin hopi miho luga pa bai establece bo mes. Esei ta un parti importante pa tene cuenta cune. A menos cu e geopolitica, cu nos cercania cu Venezuela, hunga un rol atrobe. Si, pero bo tin mas pais Den regio Barbados tin hopi ku ta ménos karu pa hasi esei. Loke mi ta un persona optimistis ku ta bisa e bèrdat e ta kontaminá, pero estudionan mustra manera Chernobyl mes, naturalesa sa rikup lihé, mas lihé ku nos ta kere. Dus speransa mi ta ei semper ku aki djes si nos Bin ku kosnan ku e ta djes tres aña kaba, saka e awa poko poko i e tereno por bira limpi. Pa un kos mi ke menshoná, semper nos den henter e programa nos a papia di refineria, nos tin un tank farm i esei segun mi ta interesante pa mantené Pa transhipnan. strategisch, e ta hopi bon pa Aruba. Abo ta wak asina tambe ke? E ta Einan mi ta kere ku bo por hasi. Esei ta den E ta den e. Pipeline kaba. E ta riba e trein kaba ta moviendo. Si. Mi tabata enkabesá un komishon instalá dor di eks minister Oduber pa loke ta kiko nos por hasi ku nos awa marítimo. Un dia nos a chek esei tambe i mi ta kere ku lo ta idea ta ku kisas bo por pone einan aktividatnan pa ku krudo bin hopi biaha nan tin ku blend manera Glenn ta bisa. pa nan bai otro kaminda. Si bo tin e tur e manera un un kos di verf, bo tin yen bases i bo ta blente, barkonan ta bin trese, e ta blente e bai. I pakiko mi ta bisa esei? Aruba su fasilidat ta tremendo pa hasi esei. Esei por bira un kos ku, den mi opinion, no ta industria, pero servisio, bo ta ofresé servisio pa hasi esei. Ta p'esei mi no ke pone e, e, ora mi papia ekonomia di servisio, no papia solamente di turismo, wak e den punto mas grandi, mas general, mas amplio. Sí, nos, nos, nos forsa ku nos tin den e refinery E e área di refinery ta nos wafnan grandi, esunnan ku ta trese barku ta, e profundidat ta un ta ochenta pia, otro ta shen pia, ku barku mas grandi di mundu ta drenta aden. Esei ta e e forsa ku tin. Un bentaha grandi. Un bentaha grandi. Si. Esei ke men Esei ta loke ta pasando na Iran ku e isla di Kark. P'esei nan tine asina pasobra e Precisamente pa e profundidad di lama. Y pasey e pero esey ta gewoon un e ta logica cu bo ta bay bo ta bay opera esey lease out pa pa oper'e cu pa trece placa den pa Aruba tur e cos esey ta esey ta caminando pa bay afo pero bo tin otro partinan banda di dje ta bisa ey mi por haci algo cu esey tambe cu ta soporte otro evenemento ku ta bin kuné. Osea esei e ta e ta e ta tuma hopi tempu pa studia kiko bo ègt i kiko hende mester. Ma bo free zone tipo di free zone ku ta hasi kosnan industrial bo sa. Esei ta un tipo ehemplo perfekto e free zone. Hopi hende ta wak mapa di mundo ta bisa Merka ei na Europa Aruba. Hende ta pasa kina, e wak e e e stromingennan, e bewegingennan, e moveshon di barkonan, Aruba ta muchu leu for di kosnan. I si bo wak Panama, kon e ta, e no ta, e no ta bai, e no ta alkansable. Loke si mi ta kere ku esei nos den estudio nos a menshoná esei bon kla, bo por hasi hopi kos mas ku nos awa maritimo, I esei tabata un di nan, tin mas kos ku bo por hasi riba e tereno. I e bar, e waf di San Nicolas, di ex Lago, mi ta kere esei no ta daña, no ta e refineria, e ta algo Kisas bo tin ku drecha, pero basically bo por us'é bèk pa kosnan asina. Kiko ta importante di durante tur e añanan ku e refineria a operá, e waf bou i dje, ora bo ta bringa oil spills, bo ta tira un corexit, anto e ta kohe e zeta Anto ta bira un kohal ei, anto e ta kai abou. E ta bira manera un un gel ei bou nan. Despues nan a kambia e koreksit, bo mag usa e koreksit mas, bo ta kibr'é den pida pida pa biská kome. Pero e koreksit bieu a kousa ku tin un Sediment. un un nan ta yama un tapijt ei bou den e waf ku un hende mester bin pa vacuum clean e. Klaro. Awor ken ke hasié? Si. E mester wòrdu hasí pasobra despues di tempu e ta. Eksperto ta splika. Despues di tempu un barku bin, ta kòrda e barkunan ta bin aden, e ta bo ta haña nan ta sinta nan ta pará riba nan ta sinta riba e barku pup bo ta haña e zetnan ta pup anto ta e ta e ta dal kontra e E barkunan. E barku e barkunan rabia bo tin pa bisa bai hasi limpi. Si. Anto e ta kousa problema. Barku bunitanan bo no kier nan rabia ku un barku wani di zeta ta brutu pero barku bunitanan bo kier. Pasai bo tin ku nos tin ku solushoná e issue tambe. Ami mi no ta bisa nos mester bin ku cruise ship einan at all. Mi ta pensa mas tambe di crudo. Parti tekniko si. Pa e tank farm e meskla esei. Ami semper a bisa ku puntra Hulanda si Hulanda ke yuda mi a bisa si bo ke yuda Hasi esei limpi. Buska un manera pa hasi limpi. Korekto. Loke mi semper mi ta bin bek riba politika aki na Aruba. Si nan hasi e limpi, kon politikonan ta bai gaba, ey, esei mi a hasi pa Aruba. Mi no ta evita nada. Who cares? Mi no ta evita nada. Shona, nos ta pa for di tempo. Nan mester korta leentjes. Nos ta pa for di tempo. Ben, masha danki pa por tabata ku nos awe. Danki pa e Glenn, invitashon. tambe pa bo. Nos ta spera di por sigui konta ku bo presensia. Sigur ora nos kier Siña un tiki mas fe bo konosementu. Danki pa por a share pa tur esnan na kas tambe komprondé petroleo un poko mas amplio. Asina ta masha masha danki na ambos. Tur esnan na kas di e forma ki nos yega final di e programa. Sigur invitando bo pa otro programa di El Caso den otro oportunidat i otro biaha. Ku Dios kier.